Abahlali bebedela ingqele ingumbo noXesibe ngaphandle kwinkundla kamantyi yaseWhittlesea bememelela ubulungisa kwityala lokubulawa kukaZubenathi Dyani waseNkandla owaziwa ngoNdetye owabulawela emasangweni akowabo nowabhaqwa sele ebhubhile ngomhla we-14 ku-Epreli kulo nyaka ka-2026. Obethethela usapho uthi umama wabaRhanelwa wafika esithi uZubenathi uthathe inyama, ityiwa kwakunye ne-beef stock kwakhe. Kwaza emva koko kwathi kanti omnye wabo baRhanelwa ngunyana walo mama esandobuya entolongweni ekukholelwa ukuba uye waxelelwa ngulo mama ngesenzo sikaZubenathi nekukholelwa ukuba uye wasela utywala nomnye baza bafumana amandla woyokukhangela uZubenathi kokwabo. Kukholelwa ukuba baye bamxhaxha uZubenathi bamshiya ethe dundululu kowabo nalapho efunyenwe khona selutshoba lula lumbethe. 13 ka-April kuye kwafumaniseka kwi-weekend yakhona ufike umama wabatyholwa kuthiwa zintoni kanene abantu bababuleleyo ukuba umntana lona wethu uswelekileyo unguZubenathi uthathe into zakhona, ibhistokwe, ityiwa kunye nenyama, wazithatha waya nazo phiko kwabo. Bona xa kuphuma umntana wabo asande ephuma etrongweni, into abayenzileyo bathenga umvulo wakhona basela, ekuseleni kwabo bancila bafumana benamandla, bahamba bayofumana umbulawa lo ubuleweyo, bayomfumana kokwabo elele, bafika bambetha, bamxabela, bambulala. Nge-14 ka-April kufika utata wakhe ebuye extension endlini yakhe, ufika unyana wakhe ulele ngaphandle sebemxhaxhela ubhubhile. Emva koko utata womntana wobona loo nto baleke wathi uyobiza thina family yakhe, ubiza namapolisa. Xa sisiya sifika nyhani nanku uZubenathi ulele phaya, uhamba ngeekawusi kunye nento eyitranki kunye nejezi, ugcwele umhlaba, iikawusi zigcwele ingca, unegazi. Ngeni xa befike abapolisa nabecuphi bakhangela yonke into besenza uba bafumane i-evidence, bafumana imihlakulo enegazi, kwafunyanwa neento eziyintsimbi, kwafunyanwa namatsheyini xa bebemgqine ngaloo matsheyini ukuze sibe lapha. Umama lo wabantwana ekuthiwa babulele, into ayenzileyo uthe wofumaniseka uba thina abantu siyalila, baphuma ngaphandle abantwana babo bathukisa, bakhala ngoba ngootshotsho, bekhala ngoofutheke. Umama lo wabantwana ababulele, into ayenzileyo uthe abahlali ke bephandle, wafika engihamba ngegaweni, silila thina endlini ngaphandle silinde uforensic, wafika ephethe itoti yotywala ehamba ngegaweni esela kuloo ntlungu loyo sikuyo, yabe ihamba ngelo hlobo into kaZubenathi. Enkosi. Namhlanje umhla wesi-7 kuMeyi kulo nyaka ka-2026 aba baRhanelwa bebevela enkundleni mayela nesicelo sebheyile. Abebethethela abahlali baphefumule benjenje. Okay ke mhlobo wam, njengoba sithe nqadala lapha kubabukeli, hayi wonke umntu size malunga nokubulawa komntwana omntu ebulawela kokwabo exhaxwa ngabafana ababini. So sizothi no bail, sizobonisa umantyi basingabahlali baseNkandla, asibafuni aba bantu phaa kuthi ekuhlaleni, futhi asinabe siphinde sibafune. Bebevelile yamiswa inantsika ikhodi kuba kusithiwa abacuphi banantsika amagqwetha wabo awekho, so yabekelwa i-7, so bazawube bavele okwesibini ngoku basa-aplayela ibheyili. Singabahlali siplani into yoba le kheyisi mabagwetywe abantu bavalelwe entolongweni, ngoba indlela ababulele ngayo babulele ngongenalusini, bengathi babulala inja bebulala umntana omntu. So le kheyisi sifuna uba umantyi ayixoxe ide yokutshona ekugqibeleni bagwetywe bangaphumi beze ebantwini. Noba umntana ebemoshile, umthetho bekufanele ukuthi umntana umthathe umse emthethweni, ungathatheli izandla umthetho ezandleni zakho. So ubona bathathe umthetho ezandleni zawo, meaning nabo abehlukanga kulo mntu ubileyo, banetyala nabo. Therefore lo ubileyo xa bedicide umphumza nabo badibane nomthetho. Ziphela kanjalo ke ezelinqaku, masikhongozele ezilandelayo kwixa elizayo. Ngokwanele wakwaMduba kwiindaba zeWhittlesea TV kwinkundla kamantyi yaseWhittlesea. Whittlesea TV
the pride of Whittlesea.